ótrúlegar áhörnapröfur. Þú ert komið með 10 já en þú farið 15 já, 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 já. Hver hlýtur 10 miljónir króna? Leitin að næstu stórstjörnu Íslands heldur áfram. Ísland Got Talent, sunnudag klukkan 19.45. Internet og heimasýni fylgir frítt með áskrift að skemmtipakkanum. Fáðir áskrift á 365.is. Á Íslandsbanki.is getur þið lært allt kosti vildarþjónustu Íslandsbanka. Við bjóðum góða þjónustu. Íslandsbanki. Egils appelsín, hið eina sanna.